...atletti in corsa, all'ingresso della città, gruppo compatto. Marco, io mi sposterei da lì, se ti vedi, se ti vedi, nemmeno ci credo, mi fa male. Marco, io mi sposterei da lì, se ti vedi, se ti vedi, se ti vedi. Marco, io mi sposterei da lì, se ti vedi, se ti vedi, se ti vedi, se ti vedi, se ti vedi. Marco, io mi sposterei da lì, se ti vedi, se ti vedi, se ti vedi, se ti vedi. Marco, io mi sposterei da lì, se ti vedi. Marco, io mi sposterei da lì, se ti vedi. Marco, io mi sposterei da lì, se ti vedi.